Sara tang tong kha, o bwrwi bo bachaya kho. O Maharani bachana rwngnai da tamo? Nong samang mang da khanya. Buti bwrwi rok mang kha. Che, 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 buti bwrwi rok sopai kya aswk sele. O, ani bukrajwk sikli tamo sa ano kera nangjak kha. Thunani kisa kunu santi riya. Se phunga kheno ano haike ma mukhra phairu. Gupi bahok hai hingke se ano chajak sinani bo. Oi, tamo aswk hudu hatai sai tong oro aswk twi rok khukjak khoni geda. O bukrajwk sikli bai tei paisi. Ani kwpal se hamliya. O pala kwrwi nukhungo sopaiwi. Tongsuka, ta sotolo bo. Oi, yang phaikhe de. Tamo. Ego hiye koi khe phaikhe de. Koi puyo ko twi si khobno nahar age lengsuka. Thik te khe tong nang ta khin chao. Aswk khwna gade, aswk bo songkha, bang kok khaijak sina hwnba da khum swngjak. Tiko ni abo. O, a control glak bwlai na. Thut, thana khe sat dati. Nwng ba bo bisi kaijak khe, nini bwsarok nwng bai bwsai swngjak bo kok tongma kha. O, o kono sana thangkhai kolokma kothoma tongo. O ma, bwtwi kothoma mo khe sai khna ta. Aw, ang bo jora wngkha ba. Thik swngnani muchung kha aphuru. Bisi thango bisi phaio. Ang bai sikla bura ra rwrwi tong. Ba bo kanya kuni phano muitu kwrwi. Ma bo ang cherai phuru no khwrang bo lagi thwi thangkha hwnkhe ba. O, amo no khe tamo kha. Tei tamo wngna sa, jengno tongmani omo no wngkha ta. Yang ba bo pala khe chajakya hwnkhe ba. Nogo bwsa sikla sok tongma bo saimanya khel kwrwi hwnkhe ba, phiya salsa khe. Ano ma kainani muchung liya da, mayo babu song ano ba kainani muchung liya da, mayo babu song ano ba kainani muchung liya da. Sajla masa tongma bo, nini samo pano phiyok maliya. Tong bo kwrwi baksa. A Bablu, ai mai mai munjak. Ani thang sai pedi. Ai Bablu, Bablu, mang se mai jai diba? O, o chwrai ba o gan khna se oro borwi tong kha bla. Khum banta sanai tong kha ta khum banta. O chwrai. Hei Bablu, mai jai di mai. Ha, babu tang hen? Mai jai di mai, mai, mai. O, mai mai mung kha hai babu. Aswk mai cha di hin sar tama aswk khne da, khunju khne da. O, babu. Oh no! Bai kha. Babu, super, thik no tongo. Beng thangna sa aswk, chosma bai, juta bai, bag bai, sajogwi beng thangna naisa. Hamjwk kwtal nai ne, hamjwk kwtal. Hai, hamjwk kwtal? Boro babu, chini para ba hamjwk kwtal kwrwi bwlasa. Thut, chini nogo tubuna bagwi chini nogo. Tam tubuna babu? Eh, hamjwk kwtal, hamjwk. Hai, babu, buini hamjwk kwtal no chini nogo twi tam khaina sa. Thut, kobor, chup wngdi chup. Nini bagwi si, nini bagwi. Nini bagwi si naiyani. Tama ani bagwi ba buini hamjwk kwtal wng tuna nini sai tongkha babu, nwng ba kiriya de, bujaknani rok. Tut muglang, nono kaina bagwi se bwrwi nainani. O ano kaisini hai de babu. Babulo, nwma tongkhale nono jorao no kaima hwmo. Ang bo ayang waisa, yang waisa pailai yang tongo bai, nini mano muchungma rokno jai kwrwng tongkha ta babulo. Hai phano ta wana di nwng, nopha kwthang tongsak. Nono thiri khe kwlang, nono kai kwlang maya sa, nopha thiyani ya da. Ao bujio babu, hai phano le nwng tabuk boro le ani bagwi bwrwi nainani ba. Manching chongo. Manching chong? Ma, amtwi para le kwrwi ta babu. Tongo, tam kwrwng no sa. Nono ang je jagani phano bwrwi nai kai rima khe nukna bla. Akon babu, bwrwi le bwmtwi rok ba, tam rok hai. Ani babulo se kusu kotorma hwnkhe ba, ani hamjwk bo kusu kotor nwngnai khe babulo, nwng haino. Nwng se bekar phano, nono ang chakri khainai bwrwi bai no kainai. Ta wano de nwng, nwng ani kokno insimi hin tongna ba. Ba, chakri khaio hai de babu bo, Chablasa hinkhe. Bo chakri bo khayo, mwsana bo kwrwng, rwchapna bo kwrwng, tei acting bo kwrwng bo. Ta wana de Bablu no, ang nono all in one actress bwrwi bai nai kaya no. Ba, babu dab dari hino actress. Hey, ang nono chakri khainai bwrwi actress nai kai rima khainai na bla. Wngko babu wngko, do akon bo actress kisa mung sadi ta. Chwla bwrwi kok thik wngya songni atwi mung rok photo rok sai malaima silaima chaya wngya da Bablu, olo khai kok phelai thango. Do akon, jesa phano wngthun, chakri bo khai tongo hinkhe ba, tai se actress bo rwchapna bo mwsana bo kwrwng hinkhe ba, babu je naima haino wngthun. Tei tamo sa? O babu, mungsa wngya, mungsa wngya. Phiya naidi, ulo tai pher sereng manglak. Wngya babu, wngya. Thik khe kok rwdi phiya. Hwnkhe ang bo jesa khe phano o bwrwi bai nono kainani chesta khainai. Ao babu, je nini naima haino wngthun. Kok thik wngkhe o bwrwini photo twi nono phunuk paiya ne. Do akon babu, nini se yak bukcha rok ta phirok di. Ang haino hor wng mano, musuk rok pun rok chobwi, akhai tok rok chobwi ton thok di. Akon babu, kaham khe naithang di lama rok. O, ani logi song bo, bo actress bo wng tong kha. Tongkha di, kisa rwtuk se ma naigra nai. Konla Google o se search khai ma nainai. Tripura ni actress chakri khainai sabo? Oh no! Eme, biko sa, pa phai bwla sa. E, Bipasha Reang da hwno. Thut, boya. Bo ba singer se bla. Amtwi kaisa mwsana kwrwng, rwchapna kwrwng hinkhe Parmita Reang se wngnai. O, Parmita Reang chakri khaya na ble? Oho, sabo wngkha na ani logi song ba? Bai Surbi da hwno? Thut, bo bo ya. Bo ba thapa bai se kaijak paikha bla. Uff, oni babu phaikhe sinjagano norok se thik khe ma tongna ko phari. Oi kola babu phaikha, kondi bono kisa kisik rok sibri twi rok se ma khani gra nai. Tam bahai khe babu, dokhia sagade. Tongde le le na. Ba babu do, saiman mo suka. Iko na, iko, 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 iko. Mo bo khobor no khakha. Ba, babu, tamo yak sigra da yagra gra ne? Kobor kwchar ni. Ba, babu le mar no, ma kwtal laina thangma se hamjwk kwtal hin sao. Thut kobor, omni bagwi no ang tab kaji kitam khaine, omo tei bwsa. Chakri bo khai tongo, mwsana bo kwrwng, rwchapna bo kwrwng, nwng tei bwtwi bwrwi nai. Puila khe tang kok risa nwng ano hwnkhe. Tamo sa sra. Is asira tamo sa. Tamo khe bokhorok tisma lo sinemo. O kwpal, tabuk le ani langma ses wngkha. Oho, tabuk bahai khe yoknai o khwini, yang babuno bo kok rwi paijak. Hey, Bablu, tamo sa? Mungsa wngya, babu. Nwng tamo no lengthang sa? Khwnadi, hoda gwngyano ang kok rwi paikha. Koroi phano ani borokno swbaini ta naidi. Hwnkhe nwng sara jibon se sikla bwrwi raima tongnai. Phui, ma kaijak khe ma kaijakya. O road engine kwcham chalokmani sai sikla bwrwi rai tongmani chabla. Hei, tamo se aswk sikla bwrwi rai tongmani chao? Ha, babu, hamtiya. Hwnkhe tei bwtwisa? Baba, ang tei kaijakliya. Ang tak neta kotor sini sinai. Tamo hima kok ni abo neta kotor khe kaijak tong haja? Laidi babu, rangko Sir Rahul Gandhi, chini PM Narendra Modi, tei Kolkata ni bai Mamata Banerjee, tei chini Tripura ni Miss PK Jamatia, tei chini Maharaj PK Manikya, borok bo kaijak mangno. Thut, sab sanana Narendra Modi kaijak hinai, jesa no neta kotor wngna hwnkhe kaijak tongna nang haja. Nai naidi ta babu, history, Sir APJ Abdul Kalam song, kare kaijak lang bakya, je borok kotor kaijak lang ya babu. Amtwi ya babulo, buphang wngwi bwthai thaiya khe somajo bahai milina sa. Au, abo to haino babu, hai phano ta. Tamo hai phano, o abono bo hai, o abono bo irai, swkal mwtai, naithok sitra bingra khangra, jatire jat khe basilai tonglai khe chini dopha le bahai khe eri mansinai. Wansugwi naidi chini dopha, majority ni bahai khe minority wngkha. Swkal mwtai jatri jat khe basilaimani, obo kaisa chini dophani minority wngmani karon ya de ba? Ao babu, nini o kok rok bo kubui no. Bai je borok rok no lwng se songwi dopha ya thani chuba ma khe omo khe kaisa dopha hamkrai ni samung ya de ba? Je janja chukti khe dophani samung khlaina nango. Ao babu. Chwng tei sal bwswk basilai. Khoroksa tei khoroksa rokno nalai tonglai sinai. Sisana jora wngkha. Kwrwi gwnang hin basilai tongnani jora liya tabuk. Ao babu, nini muchung twi nwng situn. Ao Bablu, ang nono naithok kaham bwrwi bai kaini muchungo. Hai phano basijak borok rokno le sao khosa sinai ba. Nwngbo khosaya, angbo khosaya, bo khosaya hwnkhe chini dopha le bahai khe kuchuk beremo sogwi sinai. Ao babu, ang puitu khaio, ani bagwi, dophani bagwi, bebakni bagwi kahamno naio hwnwi. Ao babu, angbo khoroksa basijak borokno, aboni bagwi sikla bura raima tongo. Ni nabo. Iko babuni kok narwgwi no. Hoda kisa bai ma kaijak kha iko. O, akung khwnaga de. Nini bwsla okra hwnkha bo sum susung bo butuwa. Nini bwsla kusu hwnkha bo tamo chak chala chak chakra. Nono mas kunu kholi ani bwsarok. Iko iko wngsa jao kha. Ang kok sabai sa wngno kok kwchar swngkai tong jao kha. O kokno sana hinwi no ang nono sai tong le, nwng bahai kwcharo kok ati sai tong ba, ati khe chajakya, kwchar kwcharo kok sa samani. Da ko sadi ta, khwna mung swkang bo. O mang nini no logi tujaknai rok, omo rok. Aboni ano soriya gada mas phano. O, omo ni bwsa bwsa yang da. O, kora khai simla bai manmani. O, kusu hwnkha, o, manager bai chathai tongwi manmani si omo. O, hai se. O okra hwnkhe simla ni bwsa wngma hwnwi no suk susung bu butua mung bo susung narak rijak kha. O kusu hwnkhe bo manager ni bwsle ma hwnwi no chap chalak chap chakra. O hoda kanya bo tongna ringya. Manager ba bai sikla tongmani manjak kheno simla bo hoda kanya no yakar kwlangkha. Yang o manager ba bo bwjwlwi tei kolsa sari kwlangwi khar thangkha hwnkhe ba. Hoda kanya khe twi kwchar da kwlaima tongkha tabuk. Yang ang khe ba kungkila sarsa bwsano pusima hai khe pusima tongkha ta. Hai bo maya ang khe Colgate ni logi duita brush free tongo hinwi. Buy one get two free wngkha ta. O kwpal, hai se, hwnkhe o mangnwi no mai magana serma tong suo no. Nwng tike magana wngna sa? Ta magana wngya wngna sa. O mangnwi ni dara tei se tak chwng kwnwi mwkhang na silala khe mai asulai chalai ma tongo. Tam bahai khe? O hoto kanya bo kaijak haima bosor kanya ba bo thwi thangkha. Tai bosor kanya hoto kanya bo thwi thangkha heart attack wngwi. Hwnkhe hoto kanya chakri le samna sina ba o bwsarok bo chikon chikon mang si hwnkhe o hujok twi nya kho. Hwnkhe ang no mankha ta, o chakri no tak chwng kwnwi chalai tongo. Aboni bagwi no bwsa kwnwi kwnwi pusima tongo. Ang khe kobra buini bwsarokno atwi magana pusi tongna sa oro. O chakri ni hwnwi se ang o borokno kwnwi kwnwi pusi tongo. O, hai de, hai de, bujikha. Ang khe kobra buini bwsarokno pusi tongo ne. O chakri ni hwnwi no ang pusima tongo. Ani bwsai hwnwi borokno lwkhlai rw bai ne. Sinai nunai rok phano achomsa sawi borokno, borok achomsa office o thangwi complain khaikhe ani chakri keplai thangna bwlasa, oboni bagwi no borokno twi charwi ma tongwi watwi khaiwi. O, hai se, nini kahini ma tong laha. Ang aboni sikla rana hinya bo, ang khe kunu sikla rana hin bui bai hinwi muchungma buini bwsa bwtwi twiwi. Ang o chakri hwnwi no atwi hinjak tongo. O, hai de pala, nukgano tabuk norokno. Ang bumtwi bwrwi norok saisi maya kho ano. Oi, bwkrajwk sikili, yang phaigwla, ani banda koi khopjak twi tude. Oi, tamo, tamo, ha, tamo? Chobungni kokno kisa kwchang kwchang khai sadi. Pa, salni satam chingya kho, bo siksi nomna phung tong bwlasa. Pa, salni satam kaya kho, 29 din, 15 ghonta, 25 minute, 29 second kai tongo, omda nwng salni satam kaya kho ni sai tong. Oi, nwng da bisi lai tong oro, koro koro, ang gan bwsa bwkha se kaijak, bwsa borjak, bwsa bisi oro koro koro tongsa. Nwng da bisi lai tong. Non le se nong ni khlai rohor nono. Sabo nini bwsa biko boro kisa phunukla. Ei Maharani aswk kok tar ni nwng ani bwsa ni bwsa kan bwsa de ba. Imi chi nwng da aro ano anti kok sai tong kubui kok tamo ang bo sai manjak. Nwng da ano oro nong rwkhlainani sai tong norok no te nong ni rwkhlai horano. Sorogo thangwi norok bikha birima chano. Ei, nwng belai lai tongkha na, tangno bwswk nwng, ha? Tangno bwswk? Mostan khe ni sai je chakri khai tongma abo samni fifty fifty khe rang baiya hwnkhe nuklai ni tak tamung. O, maklong, tang se jor jor ta aswk aswk. Je chini tongma bebak nokni bwle. O, maklong, sadi tabuk tam nangni. Konni, kunu nangya. Tam nangye, Riya no se call khaina nangye na. Ai khwnaga ready ya, nini no lehenga rignai rok ma to to. Nangwi tongkha je tongmani tuksi phaibai khe de. Phasa phaikhe doti mwnai. Oi, basui. Oh, mwnai sok paikha, haja, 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 sok paikha. Ba, kusu basui tini, kusu borok bo ha. Borok ya, mwnai risi tini doti. Oh, ibo, ibo, basui nai ya, ko. Ni basui. Oh, ma ko, ne, ki ba, bo saja. Ayan, mane ba pai. Kola, kola, mudang sa, ko. Iko laha, sako. Iko la sama, sama la sama ko. Koni se buri bo, ano thanda tong di. Sajak ya hai ma ko. Sajak ya. Tuk da ta se manai. Oi, ni base ngai di. Om da sajak mai di ma ko. Narwkna khe o kangnwi narwk sidi ta basui. Aw mwnai narwkna sasio, o riknai kangnwi dam khe bwswk ba. To saja chwng ri sidi ta basui, kangnwi si narwkna hinkhe ba. Do do kon, nwng se sadi ma kulo sa sabra kha. Samiya. Do do basui narwkna khe ba narwk di ang thangna nango. Do do kon mwnai. O chwrai rok bai bo tala, o aswk tala rima ton sini. O, ako basi tabuk rang tongmani ya nang de. Iko hini rang. Ako basi ang bo thangsino. Au, au. Iko ma ko nung kani nai di. Ang kanya tabuk. Akon, akon ulo phun kani nai. Iko, iko ma ko sa nung ni yakun ton di. Tamo bwrwi ba thumang thumang tongkhe. Hoi. Tamsa nwng khe bisna mangya rokjak tongkha. Ayang ma khe samung paliya nukya de nwng khe. Saboni ma biko boro. Se. Norok kisa phano ano aram khe tongma nukma le da tamo. Oi ba. Nwng tamo aswk bujiya ang se. Hai. Bebak bujiwi se hai wngwi tongo ang. Tamo no buji hino. Tamo sabo khe rignai kaham kaham bwlasa. Nwng da paina re. Nwng man swngwi di, nwng mano. Wa, omo ba lehenga hinma swngna bwli. Boro rang manwi amse kangnwi kangnwi bwlasa. O nwma sikla no swngwi di ma khwnai ra. Oi, tamo se jotor giri khe kok saka hino nwng. Ma phorong na twi hino haija. Ang am twi no. Nwng sai de man, ano mano phasong no aswk khoki tongmani. Nini pha, nini chakri no se khai tongo. O chakri ni bagwi se norok o nogo ma tongo buji kha da. Hwnkhe tabuk khe tam kha ba? O kubui kok no nono sana kirijagwi. Iko naidi, nwma sikile bahai khe banda naikha. O rignai kangnwi basi, ano banina naisai. Ba, agi khai o suitcase o ani manwi mungsa se torna jaga riya. Tabuk khai naila ano ma sikile, ani abo chabi siya khorjak. Hoi, chubung de. O bahai rok ta sade. Ang joto no siwo. Nwng aswk sana nangya. Obtwi khe walai nwng tuma chaya. O, hinkhe ang sa hamle bwla. Ang nokni nukhungo hor suno nai tongkha ta na. Thut, antiya. Tamo hamya mang masuk tong nwng khe. Ang amtwi no. Nai tongti. Tini jesa khe phano chini ma pha tongo. Ang cherai phuru no ani ma thwi thangkha. Hai phano chwng tini amswk jora kaham kwrwng phai sopaikha. Chini ma pha soya phano chwngno amswk jora naikolwi twi twi tubkha. Chwng samung chaya khai phuru chwngno bui togwi phwrwngkha. Abo hai kwpal kaham kok tei to tong. Tonglaidi kaham kwrwng khai. Ang khai thangkha. O pala kwrwi nukhungo ang tongma hala. Thut, thangkhe thane. Nangya nwng hai joto kwrwi bwrwino. Tamo wnglai jokha nangno. Ai, tamo wnglai, ha? Tamo wnglai. Tamo borok thanang jokha sa makulo. Makulo, makulo ya oro. Haltu bwrwi. O, bebak siwi tongwi se kaham hwnjakna bagwi oro acting khai tongkha ta na nwng. Antiya makulo, bujiya borok sinjak no chaya khayo. Chaya khaya khe bwrwi, chaya khaya khe biyang wngwi se maya. Nwng bwtwi bwrwi, ang nono kaham bai sinijak. Tamo se bujiya wngkha ma kuluk nwng. Jora jora joto borok no chaya khaio. O bono khoroksa tei khoroksano bujilai tongna nango ma kuluk. Buji baja kwrwi ang bai. 50-50 chakri beton bagya hwnkhe o nukhungo tai se tongya. Oi, kutul nakha kutul nangni dakti no oroni. Mwkhang naina muchungliya nini. Oi, ori no chwng chabai hwnkhe o nogo tei tongnai hwnkhe tamo ori no das basu tongsa. Koni, non no suro holi ang karan mo. Imi, bwkrajwk sikli phaltu, rima kwk kwk taisa phirogwi naharo, nwng mokolo musi thaya nwng. Khaikhe nini khagwi na phaidi morajwkma. Tamno aswk kis kis wngmai to, ha? Tamo kis kis wngmai to? Tai tam lengnani, o na hamjak tini phung simi chakri beton jono de ma bangnai je tini phung simi kis kis man tha thakliya. O, omo da, ang ba chwng tini phungo salaimani khwnaliya na se hin tongmo sa. Babu, o bwrwi, nukhung hor somnai jat se, olokhi bwrwi se obo, rwkhalai homa sao, nas narwkliya, sinal jwngmano. Sinal wngya nwng hai chwla butua bai oro sopaio. Ei, chup mail kisa. Achuk bai gede, achuk bai gede. Achuk di makla, achuk di. O maklo, chwng ba okong kwchang kwchang khe achuk lai salai mam le. Omni bagwi aswk tonglai nangya le maklo. Je tongmani bebak no omo joto nongni. Chwng thwi thangma yagulo omo bebak no norokni no. Chwng o swngcharo yak bukcha phaimani, yak bukcha no kiphilnai. Kwthang tongsa se maya jadu bai, thwigwle toksa masa. O rangchak ritani bagwi le chwng tamni aswk walai bulai kwthai malaiya, mwkhang songlai tonglaini wngba. Kwthang tongsano khoroksa tei khoroksa bai hamjak lai di, khairok lai di, chuba lai di, thwi thangma yagulo 105 prokan mui bai mai khlai ri hinwi o borok ma masa ba. Kwthang tongsano chal lai di, khan lai di. Aw, thik sakhe. Aw, babu, buji mankha. Oi, ani bwkrajwk sikli nwng si bahai, buji da mankha. Tut, Maharani. Tungte, tam nwng simi ani bwkrajwk bari berainai, ang khe berai riya. Imi, susung no tuk twlangya. Ang kisa thai hwnkhe. Ei Maharani, kori gana ka nai gede. Bwkrajwk sikli khasi. Siring siring kan kha kande, khe nwng mas mangla. Ikla, mwsang mula. Pa, buphuru kaijagwi maitrang thani, ene ready wnglaijak bwlasa. Ana khobor khobor rilaiya, pa. Maitrang? Oi, biyang kwmai tongwi sa nwng aswk dine. Nogo tongna jaga se kwrwi khe je jaga thangwi phano kwmai ma tongwi sinai ta. Obo khe jaga ya da? Ono khungsa ono buma bupha, dara baswi. Obo kono wngkha hai da. E, asle, kubuya khe tamo? Eme, poksla tak do muchumano. Tamno ma? Tei khungni nok tangnani. Oh. Hey, amtiya, chin director babu, 1K subscriber ka mane, lukurokno hambai yaphana hima se. Ha? Haya ko, phatro hi hima gede, no bising ka chin director babu, si sijak lako. Ako, ako, amde. Oh, pilan da babu. 1K le, 2K wngkha. Hai bai rok, bahai tong bai? Kha khayo kaham kwrwngwi no chini video puila chini paithak jora nai kena hinwi. Puila no belai belai hambai mai rwo tan bagwi himale norokni hamjakma tei chubachu manma bai no tini amsuk jora chini KH Nokhayung Production YouTube channel amsuk jora phai mankha, kha khayo tei poito tongo. Norokni hamjakma tei chubachu soyaui manwi tongkhe chwngbo salsa buini channel haino kuchuk level o bachai tongnani chukano hwnwi. Tei paithago kaisa koimung obono, chabo chajagwibo chini o video ni tolao comment khaiwi norokni feelings no share khaidi. Oi khwnabai khe di bai rok. Chini o video no like tei share khai phano. Please chini o channel no subscribe khai ridi norok joto. Hambai.